Tá fáidir de se haige chéad chláirdáid na strathe seo Deiseanna Duitse. Is mu sé éman Donald stúthir éidechas le choiste na hir an ggéilchailtar, agus is mu sé bhís cá na gceisna ar í na híanacht seo sa marchu agurthir sinre an gúm. Tá fáidir de cheasamh. Cruá go dhéanaan sa an hásta bheith leh. Tá me dean bhuiad agus san spruchatáis na chláire seo de an scéal an pobl ath ar nálas faoin na deis na fástiíocht tar fáil a géige agus daoine is spragu beidir le fiosthir go scail na teanga chun gur féidir an na deis na hapú. Be a héana agus mo chóleachaí deir go brain a Lord le daoine a gobar a Bosna bhfuil an bhfuil a bhéim ar teanga scrífa agus ar chuine gramadí, agus tasúla a gin gníire linn beidir léargus a thuirt ar na deisna tar fáil, dá sin bhfuil caiidean ar Gaeilge acu. Cheasamh beidir ar dús go láthramid faoi de fástéine an obair dhéanaan tú héana agus ar dús cimhéad bliaine tú gobar sa fást agus go dé dhéanaan tú ó lá go lá. Tá tamil má caiite go manis chuisteach sa gúm chéadú ar 986 éman agus bhí sa gobarann sin a fear scata blianta mar agurthir cúnta agus an son 998 a ceapach mé agurthir síseach ar an gúm. So sin blianas fihin is agus an córam satharm. Well díirech ó lá go lá tá chlár dúchlánach ebre again bhí na miadú na bliana agus so sin códamatármsa ná díirech an chlár ebre sin a bhainisteú agus a chuir le chéile agus é sin ar fad a dhéanamh i ggóir leis a bhhuiin agur thuirtas leis a bhhuiin réarcháin atágainn sa gúm. Tá bert agur thuirí again sa gúm agus an sin tá bín siad san a gobar le hagurthirí cúnta agus cúigar díobh sanna tá a gobar sa gúm fé láthair. Tá túr lonahins na hificí mna lia agus bert in hificí gluidóir na hificí atá ige foras na Gaeilge san in gluidóir agus an son tá bert ar an bhfuir an réarcháin chomá céanna. So sin mar derim túnscail feilte hóireachta iad son stúra agus a churchann cín ó lá go lá bheithe bíon cruinethe agur hóireachta gon go réalta áit bhí mí de lé crua cheiste na gramadaí agus ceiste na stíle agus ceiste na anarachúla eile mar sin mar dearfá agus a chomáile sin dar nó bí me pléile se bhlóir nó béir le Gaeilge tá ar gine is na hagurthirí atá buintach leis túnscadal son is báil an guiste termíochta me chomá so bí na cruinúd an chuiste termíochta an uair sa bhí agus bíon dar nó go leor termí le foiimhe ag na crunethe sin agus líad a scagad ar nó rim ré. So ní bhím díhhaoin gur mar sinna. Well is léir ghfuil bhuailach trom ibre áirt agus bhfuil is láithíon nachhfuil go leor daoine fástaí go leis an obair sin ghéanú. Bhfuil an sílan tú go mé beidir níos mó pásna chat an cin go mé be fálan tú se go snáma aráin? Well, nádar a míad níos tá cuasaí mar gur chuid an ggóras thuaigh heas foras na Gaeilge fé láthair agus an gúm dar nó mar chuide sin. Tá cinál sáin ann fé láthair có fad is a bhainte leis na foris thuaigh heas ar fad sa bhéidir nach bhfuil an rialtas ó thuaigh agus tá sé an dechar éon dulchan cíine rialtas a bheith thuaigh mar is gá Kinti ar be dacha le kinti bonúsacha aber a bhuiin leis na foris trasteorna de fustíocht an aine mar sinna dhéanamh ar bhain trasteorn agus ar bhain an aonú an dá réaltas gáilt an chóirla airachta thuaigh heas mar déarfa agus dar nó mar sóldúin ile ní raibh an chóirla sin níor si síle le osciún gá bliana nuas. Mar sin héin có fad a bhain se le deis na fustíochta tá go leor ebre agus bíon go leor agus bhí riamh an áil go leor ebre ar fáil mar aistethirí ag daoine an deimh mohabair mar aistethirí agus chomáile sin inis le blian nó nuas tá panel d'agurthirí seachtracha chutha le chéad a ghain chomá agus aber uanta chuirmid roint obair agurthireachta amach na daoine sin chomá túnscad labar a bheith ar bon na bach sé dachfuin a gine bheith pléilothe díirech ar alla na huidirtíigh san ifig. So tá der mar a bhíon daoine gairí as agus a bogar aig sa tail dar nó tagan falúntais chun cín agus líana mar aber falúntas le DNA an sin tá duine dus na hagurthirí cúnta methe ar
thoscaidem feige blian go le agus líanam mar an post sin ben óntar eisling ní choín as tellin tá fosta gon inis díirech le couple seachtain nós agus is sé tusna stachar nober. So tálinn daine mar sin cha mar rá éúr ógríimiid post mar sin fiú más poster seadach nó le héad sinna bhína gist bín sconaíine stíige ar na puistin. Well is deascéil leis an mórs minic a bhín daoine garan nachhfuil gaile go bhaigh aber an níos áganis. Ní gélim de sin an éair. Ní gélim héna head. Síim go raibh bhfuil an taóg níos fear ná mar bhíad a riamh chuna féine rá agus dín den scohan. Kense? Agus ní ríisiil am héin bhí dearmagenta go mar ar na daoine seachtra seo a bhín fástaí agah. Agus neann sibh na deisna sin ógurt nó cin dóid neann sibh daoine arcú? Well le gas an panel agur háireachtain is mar hampla chuir mar fógra amach tá an panel rahanis tá sé siadm in sa tarna bliana is bí maran sé ar feig 3 bliana agus dógréim éis sin aber taintear gá bliana hin. So beag bliana bháin ag an banéil sin agus an san díad míide athógartir, so beag seansa an bliana ar roiine choristeach ar a banéil sin san agus be mí ógart san agus beag seansa ar roiine beag formi irtis le líana isteach agus samplaid a gcuid ibre le choristeach ag go daine agus beidir pí beag eisteáin comá. Agus an neann sibh an scéal scapú aber na main hóisiúil. Didn't sin. Tá méadú le tá an obair asúil is stig sa gúm ag bara mac é bhí agus Paul Williams tá vertical sanna pléiles le man ho síalta agus tá méadú ar líon an ide tá ar leúint. Ní hen scile gom hénig únta éiseach tá is cinnte bhfuil pobl am sin is féidir a raimsú tríd na man ho síalta. Gan áras biharbí. Agus tá scéal sibh se a féintir seo beá má tá ceisna go le choráin na bú droglád na ceisna sin na scríú sa bhosca cí. Go dtí maidir le de choúra héanaan sin is as ar dhéisgur na tíirithú as lá garman agus de ré mar hiigim níró gaige bíon de choúra héana níró gaige do bhaintere. Mar a ddírí le héin mar sin an caiide an chuí bhaint amach ar de chomas nobar dhéanú idir lá gois. Well dar nóí is fada riamh ó leabhar chéin óil gailge sa taobh sin den tír mar hanga rúchais mar dearfa ach dimig an gailge an caiinte ordernach aber sílim gur jo leislí tríd néocé déagbéidir sa taobh sin tír a caiilecha. Ach bhí sí meid má bhaintear go háir heb má bháthir in sa teangan agus is cínim tacht ar chartaí aber puist chuirdich ag ma hana bháthir ag leiste háde agus gailge ar fada vís an cartaí puistin. So bhuiin an jam sin leis an glúisecht aber a bhí soas aber aimimseir chugan na sírse agus bhí ar dírig sellbháil tar ríist ar an éirecht rúchasach gaalach agus mar sin. So bhí an sná sin mar déarfá riamh a buint le a bhainter. So an tan bhí sé dám agus mé ar me anscoil le Garman go raibh tawa an muinteoir gom muinteoir gailge sa gláiste fadarin sin Tomás ó muirithe fear de bhunne bhíalach an ghéirig ach carmanach a bheit héon rugcha gúna le Garman é. Agus é sin na spreagan ar ide agus a choigh an tíim sa teanga onm. Agus an sanna luas sa fuair an deis hosní sa trí an ggéiltocht ar chorcaghine. Agus chuána chéadúir agus mé séimní a déag díos agus tá do lena hin chun féinrá. Agus an sin an dhé sin rinne tú stuidir an teagas tríú level go áras. Ach nuair a chuid ste sa chéad vin nóscoil ró caiidean maithe go nó ar hanig fiosar dá gaige do réir chéile. Well is cinnte hí caiide an réúnta gom aber gomparáid beidir hís cuiach má mar deirm a bhí sin leis a bhharsin a bhí an bhine ar na meánscoil. Ach is cinnte go raibh arm an slachta chur mo chud gailing a stigs ar nóscoil agus ceannas na slite barí ina sé sin ná bhí ranganna óntacha teanglanna ar siúl an tam sin a manódas is go manóda chósa.
agus áit a bhéad fadulteach agus scona gaiinteoirí dúcha se chlos agus scrínim a bheith a dhéanamh san féistúr bháin í álú agus is san sin an áide a chuir siad am héin dar lomach áide go gur istiginn na rangan na tangan sin a chuir pe snas atá mo chuid gailín ó hebh na cainte dá cinnte bheith géisteach leis na cainteoirí dúchais agus frásí deasa bheittheá agus a bheit nachrá agus mar sin so chomáile leis na trosan aber ach níiad fach tros nó ggóút ar an ghilteach sa bblion ach hí na cainteoirí timpplairt an tamar fad agus iad fa bhuaisteachí an tanglan ámar be agus a bheith géisteach lethe agus dar sin de réir chéile chuig fuimine na tangan ar mo chlúis me dearfa. Ja, kent agus karna gefne du bet nes gohil siúla scéla feici go den lehanne sin dá RTí mat spéisiach daoine éisiir le country an kid sco taftú beidir le 8 blian nuas tá sin le fáil tanna taftí sin le fáil ar híomh RT siúla scéla, bhí me géisi sin coppláin le taigeróirtaí is anigure a ddír chonneil obairínta gentig íon léon sin an RTí. Déis tú mar sin leis na country dúchas seoir fád sa chartlan a bhí an teanglanna. ó hiú na géir go scrífa de go dé mar ddíí le fios choringéisisin teanga. Vís chomáile héine toch go fa a bhhaine sé leis leis an rá chósa bí agus mar sin agus an sin a máisteach. Ach bhíocht na rangan na teagas na rangan na gramandaí go maithas cailm i má nuad. Ach an rud is mó tócha a chairiglumm ná a bheitthe léamh. A bheitthe léamh na núidir mór aber agus a bheith teachtaisteach ar ghol nádóithre na teanga. Mar sílim pe rud fé rialcha gramadí agus eile. Is féidir dul ag leabhar gramadí agus í sin a gálam agus chuirdíad. Mar bhfuil dul amach a got ar an teanga héin agus ar ghol nádóithre na teanga. Ní bheith tú ná nó beidir gnéanana tú preseachtain a rialcha céanna chuir a bhaimar deanga. So leis go leor aber de séhir le Martin O'Kain leis a gréineach le daine agus ví sé a léh vín sé stig san lelands kainam agus me a galpe ein rud govétig me láve legin er so bheit léh agus a kinál a sú natanga dar sa tlí sin dul agus struchtú natangan ach in ísan cha rá chós a pléile cór tréistum an óscoil agágant agus bhí a megarthóir chóir feith cúpla bliain agus bégan dom an sin chofalas a bhain se skilline scríf agus mar sin do. Sin ceart is cinál ceart an ceart é sin a bheith stig agus obair le déanamh go láthir iris le chuir amach ní a bhéon do las agat a go bheith a fálam ar an láthir agus ar teirt agus buchs le bhí daine maithe timpplaán a chuir cóirlar an maidir le chunas an obair sin dhéanamh ach is cinnte gur dhéana an túfas botún agus chuir ábhar scuilas ábhar a gló an uair sin aber a chuir an náidir an munis ach mar sin héin ba úntach an í luúinte agus an mó lúna le teachtaisteachar na teanga bar bhíort just brú chur tain idir rialcha gramadí agus cuasí caiidán agus é sin ar fad a bheith geart chomáile sin rodéile sin na luas dul ná dúna teanga agus gan dochar dhéanamh de stíl stíl nádóithre na scríóirí agus sa stíl héine gachéine se sé táchtach ag an agarthóir aber am mósa bheith de stíl rúchasach nó de stíl farsanta na scríóirí chomá agus is únta bíart cinál an dárad sin i bheith si sin réalcha gramadí etc bhla an nuas a gan teachslach ar stíl go háirthe meas na gainteoirí dúchais beidir na bech na réalcha cho becht sin chu ach goach an nádúrthach teanga sin agus an stíl chéingáil ecinnta sannacha agus brán an bhaise déin agur thóir dhéanach trasnáil ar sin camerará.
No ein team gohamlan a tugan as go leidir station mór tan léú beidir ag agurthirí airithe a rion héine go go rá leidir ar híar daine sa caiife mar. tan ceart go an rud a déirm se gánaí aber le hagur hóirí gus bín sé scrítens na teorcha daine hína tetaisteach ná gur ceart gomach láb an agurthóra ar héhir be do heice ar fad, níor ceart gomach rion an agurthóir le feiscint an éon áit ná no kenint agus sim go ru a leitún sin faoin na scríneir í mór agus na húidir táhairtaí sí na géir agus sihir siúd a léú go se an táhairta le cinú ar sin gan na deachtaí smó a bhín ag daoine stáí agus iad a pléilistang a bín dolle a bhearla go minic ar go géige agus se an táhairta na sihir sin a léú agus stáiad a réirche le go joí fiosar ar gréisisin dantanga. I mean, le héidir cheosa ficréana mar hapla. In nó nach bhfuil an chaúint siúd a gom ná feic mar sin, agus bíse feim sé dechar fós fiú dolamach i gceart a chuidir na cinál ciútaí beag a min chúis go stíle atá ggéas mar sin a mar sin hain. Táir sin pléisiúir le buint as a bheith a léamh son. I mean, is ceardaí alíonn tóir focail amachchas amach behan fear sin. Kinte. Agus an sin luú na deis na fástiíachta hín ar fáil daghine tú mu gobar tú mu donna gúm agus daoine bhfuil caiidir ar gaile ceú agus aber na sin té aber ggóil daine ága géisiir le seo agus ggóil an duine ná daine fiúáin náhág a geirí fiol sa chur ar chuid gaalacha agus choiriste beidir Robert a maihan seo cin chóirle chutha ar an duine sin. Well, mar dúirt hena a bheith léamh ar an géadú sí tá sin ráite. A chomáile sin a bheith scríomh. Tá sé anna dheacuid agus cuiinem dúirt Browndown ó Dublin é seo le am bháid siar agus mé mhaléine manúd agus mé caint leis faointe éigen tean agus dúirt sé tá sé an deacuir sí síos agus fiú lehan nach chéin a scríomh agus a bheith go thomláán sásta leis. Tú hain is chuid scríóir a héin atá geiste gom si sin go sífa hain síos agus gníon fá eistin ó písa próis nó písa túrisciúil nó eile péad a bhecha geist ach písa de frós leanúnach a scríomh agus é dhéanamh chun de háisteach a hain. Is anna chúláán é sin agus ná ide ceapan daoine aber má bhín a réalacha gramadíarolalas aá gur leor é sin agus go bhéidir still a pléile teach ar be. Ach an ide ní leor é sin sinna fá aber instan scrúdathe chur míad ar réine bhína tetaisteach bín scrúda scrífa le déanamh bheitgéine bhína le ceapar ar an agur háirte. Agus ar cheannas na ceistin a bhíon an sin bíad alt beag nó eiste bheag le scríomh go daine. Mar tá daine agus casach daine orm gur anolalas go deochar an tean. Ólas fé 20 gramadaí agus min 20 gramadaí a chuidir luisne ar grúan a níosánach habir. Ach ná ráidir nán éon rud leanúnach intice soléite a scríomh tain. Tá sin spéisiúil mór na a bhímsa beidir am agracht an seo agus na a bhím pléile beidir le háilta scríú daine an tú mu. Can na deachtaí smó hín déicsanna ná aspa leanúnachas ní bhín leanúna as ceart ó idir go feargrach beidir na fiúhaine de Robert Hewart agus ní féidir a léide ólam gan a bheith scríúna teanga mar dúirt tú agus chamáile sin tá can an lugí a bhhain leis teanga scríú go minic ná go bín ahra bín an nemarcha ahra aber a gceisce chuiltar na bhín den scríúháilún beidir go bín an focail cuasa úsáid máta beidir a bargraf bháin sin can na deachú beidir fiúháin díalan chuineil nó blog a scríú nó léhétí sin. Ní mar sin is cinint bhfuil seansanna sin an an is agus is mór nó é bhfuil seansa go daine bheith scríomh aber don Idirlín mar sinne agus is élíonn si sin stíl agsúil leis chumá chéanna ach go bhfuil gá leis an slacht chéanna bheith go ar an teanga chun chur díit i gceart. Well luid tú hen níos loin sin goró nar a capú nar a ví a dagarthir nar a capú tú a dagarthir cór goró art go leor skill na ólam
go gasta. A gas na daoine ástaíonn sibhse, go déanna na scéalna níoríonn sibh áthú nar ástaíonn sibh daoine, go déanna rud é bhíon na fólamh na daoine sin. Well, daar nou Bíon aber mar dúirt an scrúdú hína gceist bíon aber crinnes gramadaí gceist ólas ar a gaiidán ach bín cúpla pí eisteáin i gceist leis gá cinál éagsúla eisteáin go digi siad aber réman atanga a si sin an na hácht go saoil negarthóir go digich an tagarthóir cén a réman atanga is ceart a bheith bhaim a brathir an ísgrúpa nó ar an dram ar bhfuil an saithir díirithe agus mar sin dá. So ní hen va agus bin locht aber a jaiti fadó kinte na lewer a deilsich an goom na gomidiste wadro jacker aber do in oge idir heekslewer agus lewer lehoordigte sko 4 sko na tanga onte ach ide be do hikke is komme kaintori dochis no waller te be gest ide be do hikke ag na lehoordi oge so ta se sin an a háchtach an kesin fe leveltangen agus rémenetanga a brahar an séher a vína gest. Agus chomáile san sin a rud a deirm a gcónaí an sé is táchtaí ar fad in agarthóir be ná brethúnas. A bheith an brethúnas ceart a chuirt ar héics agus ar bhuiid a testáilt chusan áirih aber ísgrúpan na léthóirí cinál an ábhar etc. Kon toert fé ar a mount sin. So gan tracht blachan tú leis go gahaig aber ard chumas ó heh cuasí gramadaí agus ólas ar na canúintí agus mar sin a bheit agarthóir ach sin an rud an sé is mó a mím sé far amachta a bheith chumas an agarthóir chun brethúnas ceart a thuirt ar fís scrín óireachta. Se agus bíonn sé dúchanna go maididirne bheith pléile teex leor áíocht chugas agus go leor tíirmíochta an. Bíon agus is minic a chaiteéis sin linn aber nó bhín daine beidir fá luchtar na teex na ólaocht agus eile agus na san ábhar sin ar fad na bíon siad in tiige ach an nu déirm a gcónaí téirmíocht sé téirmíocht agus bíon an téirmíocht chocasta céanna dangar be agus in áide is sin clí a gurintó a labíontó an téirmíocht in sa teex sin an áitiúil an dúláán agus so is komme ma tú pléile sin óíocht beag téirmíocht le fálam, is komme cén teangan a bhfuil tú pléile le sin óíocht inte beag téirmíocht le fálam agus be gur dul mach ar a déirmíocht sin agus ar úsáid cheart an téirmíocht. So ní an teachchan ar an téirmíocht ach sé an clí aber an sí aber níor rá mar hampla aber agus tú chu abertí le chéal níor rá go meach an umad agus tú pléile heisteachán aber dáach an teistechanna teachtaisteach agus é lummeán de héirmí in éon aber a bháin dúireach mar lemáthir sé a méle well sa tlí sin sa chasan chafa trí nó ceir cín d'abertí beidir dhéanamh basan in sa le an réilge agus chóir leis agus é scú amach ar an tlí sin. Se well sib se feintir seo agus beidir tá faoi brú ama ina duna í dearmad go mbeon fian seo le feiceil ar lehanana Facebookhfuil cultúr agus na den dearmad go maiid me basanta go mó spéisiach de chara feintir ar níos an seo féidir an duine sin ag clubbal. Go dtíra ceist takeísteán seo ó Joanne Kenny agus tá sí féfrií don bhirt gon cin leor a bhhalamid don téh geirí fios chuthid scríneachta sa bhfuil leor faoi leith a bhhalamid. Go dtí a bhhar a héananig thosamh. Well brahan sé ceocha an ólas ar chósaí gramadaí bíon mollam se go mór Có fad a bhain le cuasaí agarthóirt agus eisteáin is mar sin leabhartha antan bhí clochlann tá siad ar aus ar fad aber chuir gailgear in óir agus in agar. Có fad a bhain le cuasaí gramadaí agus ní dtíar tuisciúil mar ar lehanach gailcultúr ní dálinn go bhfuil sáú gramada chun stróán chu de féidirná mar tá na réalch ar fad mínechan san go anhéléir agus go hana bhecht. Ach na scrína mi tá scríóirí like another walling the rinne na Kopana win se leve leef tá go leor
séhar umdóle éagsúler fada mohan sin sa gail go heb cuasí próiste. Tá séhar na mór úder a lomer. A chomáile sin tá Alan Titley an. Tá séhar Alan Titley, Alex Hymans agus Dine mar sin, Anna Hussaf. Dine a bhfuil atá an an scríb agus a bhfuil céir na scríbneoireachta a có go fell vín. So ein ceannas na húder sin bhling dul a léh Seanach mahúna, gearskilt a chein vic fahúna, tá siad a raus ar fad. So ní hen war rud atá leaf a léh. Is kom ik kom as an chuigean ach ní éine is na dhine sin leaf, so bhling gurbééis sin mar húsfuinte. Agus tá club leorpan com reachtal lei go chuilta le bag na Gemlíanana agus tá níos móna ce a scóir leor an sin agus tá ar club leorpan com amse tú gluis na bhaclagus na hennas Jackra a ngach leor, so fiú a bhí snú agus le tú Antain McLaughlin tá couple leor fáil siad chuid fáil siad le rint blianta nuas cruinnis canile agus an sin ó bhharla go Gaeilge sinna ceannas nuaí a chuid. Agus chumáile sin tá aistear Pcaí an anústear fád mar tá ceachtain agaraachta le fáil ar an tíhhéí sin, so tá cinntin tíomh cehniúr chuirste ar fás le féin go mé an síhhéí sin aistear Pcaí tá sé siar náisce sin go se anúste chomáid. Agus an dáile mar sinna cheasa go méid de sin ar fáil luú si man bhíon se haganne luú féidir Sin go méid an panéile a hanócha a gin blion se chuin, so beag fógréile a chormach a gin blion se chuin. But mar dém duine be gur spéisles nó léhé an obair sin becheartáibh nóta chur chom, agus más eisteóiríad nó má agarthóir a bhíon a gobar a bhain príomháideach nó ar bhain seirbhí conirthaí seirbhísí nó éí mar sin búdóibh teagháil dhéanamh linn, agus is mailinn scéal aáil le héad sin do gine gcónaí. Se agus ina riad tá ar a deisna ar fáil sa Gaeilge fi láthair, ní bhhain ghfuil deisna ar fáil webh héin ach tar anna go náistú an chur go mór leis an áan an sin, agus an sin tá na scótha post teart an cin san Eorop an institútí an Aontas Eorpaí. So tá is fiú go mór mar sin don té bhfuil Gaeilge rééis na maithe agus fiú an duine sin dua a chathú leis teanga agus mar dú tú héine bheith léú na teanga agus a bheith chur leis de skill na scúneart go mai. Cinnte agus sin é mar sin tá anhuiocht a dtí sa bheith linn bhil tá ceiste le ní hatiste beidir go hartain hé sin ragart so de míimiid cé chohéascas tá se pasta gan céim tríú level a bheith go gaiith tú céim a bheith agat? Well, in our gas na kinte tá sé I meas na gáilíochtaí lí méid se goach bunchéim an órach sa Gaeilge. Nílas gom an mar sinnatá na institutí ile chun na féidir an neidir an mar sinnatá an Eorop mar hampla. Sín bhfuil bunchéim a bhagad. Is go cén táhar caiit bunchéim éigen a bhagad. So a haf an drower kaitu chuidir mód am kaitu céim bhagad. Ach is fiú chomáid an té it a geirí bheith gobar beidir an airnal na Gaeilge tuairt faoi scrúdú ár sa Gaeilge an síle creaúnithe inis ní me cinnte cinúir san géad scrúdú ar siúl. Dóar na bliana go bhistom inis. Á go mai spéisi sin na feiceil ar na main hóisiúilta. So go minic beidir an chéna bhfuil céim ag an cí sa Gaeilge go bhit duine sin obair a gas na áirithe gan céim a bheith an duine ach beidir an síal a bheith pointe má. Tá síal a héin dúchlanna go maiis ach má tá duine bí geirí cóirle maidir leis an síala teangolín linn héin seo a gchaltar agus chuirmid cóir gine go minic geirí caiidir níos fearhaid máthú na Gaeilge scrífada. Sa sin é
Thema anhuiad mar dúit me Joseph as a bhélinn don héad chláir sa treseo Deiseanna Duitse agus tiid take go dtí deú chláir na seachna seo bé alles na main hóisiilta go lua module sé hid chláir eile sa tre be kaint le kaint a Cormac Branthe a gobar nach leor nua folklore.caí so chunig í súl mar sin Facebook, Twitter agus Instagram. Joseph gur bhí maigad is bhélinn agus Agus énig so go dtín headú eile sláin tamil.